Lungdam ei le guai, tuni e. Tuni ko hih lai munah kong pai theihna uh, kong din theihna uh, Jesu sihna le Jesu thawhkikna hanga hong ding thei hing cih a masang pulak nuam ing. Kei pen Joshua Khai Pianga hong kisam inah ka pawlpi pen RC maw. Ko hih lai munah khatveina kong pai uh ei tak cianga kimeihset lo a, sermon a leng suak leng ai banga le ci khong tam thei maw. Cianga kong kithuahpih Mamang hi inah amah pen UPC pan maw. Inah Kawlpi a ka niu a om. Tua hi inah kei zong hih ciang tung ding kisa keng. Kei dan pawlpawl na om uh a le lunghimawh kei un, dena i lasak lungkia kei o cih phawk ni. Kei zong nidanga piat 70 le piat malia ka mai ka nung a thei lo ahi cipi a om khat kai ve. Upmawh lopi a US va tungin upmawh lopi khat a piangthak kha bilbel in. Piangthak le zong kingaihsun ngiat lo. Ko pawlten piangthak limlim deih lo. Tua bek hi lo lai, a kha thu zong deih lo hi lai. Kei pen ka pu ka pa kei RC sung pana khangkhia hi inah, a kip mahmah hi inah, mi mawkmawk khat hong lok zo lo ko pawl. Halleluiah. Pasian itna bekin ah hong lok zo in hong khel zo. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i neu a kipan pen limtaka hong kitun mawk ahih cianga pawl gensiatna bel hi lo maw. Ko pawl sungah gupkhiatna cih pen kei bang tamzak lo, Jesu thu tu lam ciang kigen cih ciang hi phot. Gupkhiatna kigen cih pen kei bang za vet lo tuni ciang, Jesu thu bel gen tua ciang. A iang a pawl dang pen hampha ka sak mahmah. Lungdamna thu, gupkhiatna thu kigen tangtang. Na up uh le na up lo bel no i mimal hi in cin a maw, laituam khat hi in cin. Tua hi cianga i nuntakna sungah hampha kong sak mahmah, gupkhiatna thu a zazate pen hampha hi. Zaza phot leng i zakna pana bang piang hiam cih leh telna le upna hong piang. Tua telna le upna pana bang piang hiam cih leh Jesu i nuntakna sungah mun piak ding hong kipan hi. Na up Jesu mun na piak tak cianga, mun na piak Jesu, na up Jesu hong lut ding inah, amah na sungah hong om tak cianga, aman singlamteh tungah nang a ding hong sepsak gualzawhna tawh na nuntakna na hong sem ding ciang, na nuntakna pen nang ut le nang ut lo kisai lo, kilamdang ding. Tua pen Pasian itna hangah a mawkna kingah Pasian vangliatna kici. Halleluiah. Lei zaw hi lo, zon zaw hi lo, nget zawh zong hi lo. Pasian in khatvei hong hopih inah, na mawhna ka maisak ding kei nang tawh meeting thei lo hong ci zia. Ngaihsun leu cin. I mawhna Pasian inah a maisak ding meeting hong thaipihna ei leitung mite. Hong kuppihna, hong kuppih lo. Tua le hong kuppih vet lo in bang hangah i mawhna a mai nangah a tapa Jesu leitung hong sawl. Hong it man hi zen hi ei guai. I sungah mawhna om tak cianga ei pen Pasian Kha Siangtho ngah thei lo. Tua Kha Siangtho i neih loh tak cianga vangam a i tun nang lampi a om a om ngiat lo. Tua mawhna la en i hemkhia zo na, hemkhia zo tuan lo. Tua le ei pen mi hehpihhuai maw, mi hehpihhuai lo ngaihsun leu cin. Tua i mawhna hangah ut to lo tawh kisai lo, mawhna a neite kikhum nading hell a tawntungah pai kul ahi ve. Tua pen Pasian inah hong mukhol ahih tak ciang hong it lua, hong dong vet lo in hong gumkhia ziau ahi ve. Tua thu i up nang, i tel nang, i san theih nang inah Kha Siangtho tavuan pia ahi ve, Jesu khit tak cianga. Tua Kha Siangtho inah Jesu kiangah hong puak hi. Kha Siangtho in Jesu thu hong gen hi. Kha Siangtho in lungdamna thu hong hilh in ci. Lungdamna i cihna bang hiam cih leh ken mi khat leiba nei. Tua ka leibat pen loh zo lo ka hih tak cianga tua hangah kei thung hong kikhum ding. Ka lawh zawh loh man hong kikhum ding, ka lungnak kham lua. Ahi hanga mihau mahmah khat in kei hong it ahih tak ciang tua hong itna tawh aman hong lohsak. Ahi hanga leiba nawn lo ka hih lam ken thei lo. Ahi a hong lohsak pan hong gen tak cianga kei heh ding maw, lungdam ding? Ngaihsun leu cin. Pasian inah a tapa Jesu tawh tua dana singlamteh tawh i mawhna beisak. Tua a beisak mawhna pen Adam pana i luahsuk mawhna hi. Halleluiah. Singlamteh tung Jesu a sih ni lianah Adam pana i luahsuk mawhna bei. Jesu hong thawhkik ni lian tak ciangah Satan thuneihna khempeuh a zawhna a lak hi. Halleluiah. Jesu sihna le Jesu thawhkikna hangah hih lai munah hong ding thei ka hi hi. Amen. Jesu itna inah bang doctrine a ka om zonga, bang pawlpi a ka om zonga, bang biakna ka om zonga, Jesu itna in ka mawhna beisak. Jesu itna in ka mawhna khempeuh beisiangsak. Tua hangin a Kha Siangtho hong pai. Kha Siangtho in hong hilh ahi ve. Ummawh lohpi a piangthak ka cih pen 2010 a hi in ah, 2009 kei US tung. Maliat kum nih bek om. No tun kum bang zam ta? Bang hanga na vai uh kihong nai lo? Pasian um lo maw leh? Pasian hong sepsak thei lo maw tua? I mawhna a beisak Pasian in hih i zum vai ciangciang sem thei lo ding maw, ngaihsun le uh cin. Bang sem thei lo ding? Ei lam pana i nget taktak loh man hi. Ngen vo. Hih tengah dipkua a na om um sang, lau a na om um sang, genthei a nasem a na om um sang, gamdang om veve na ngimna na sawmna hong puak thei ding pen a vanglian Pasian hi ei. Halleluiah. Kei tua laitaka maw, pawl dangte dan a ken thu a ngen thei hi lo. Mali a ka om lai. 2007 a Mali tung. 2009 Pasian hehpihna tawh Jesu ka theih lo hang, gupkhiatna ka theih lo hang, Pasian hong it ek ciangah gamdang hong puak. Ka nget theih dandan a ken thu ngen tua lai, ka khi puak ci leng ken oxygen kai ve. Tua pen khi in ah khatvei ciang zukham kawma ngen. Khatvei ciangah tang, ana taka zu tangin ling kei zu duh a iang thu ngen. A hang pen bang, gamdang tung nuam mengmeng. Hih tengah genthei a om sanga tung nuam mengmeng. A tua mah a kisawm ahih ciang hih a om om sanga a tung baih kan om lo ei ve maw, a tung veve ding pen. Nang mai-ah na lawmte tung ding, tua khit ciang nang kum nga tung lecin na lawmte hih ciang khat tung ding, nang pen kipan ding hi pan hi ve. Tua hi ciang a Kawlgam lah ciah kik ding a ut khawng na om maw le ton kik thei hi pai na maw zing ciang. A ut na om maw leng gen vo, va leng sa bong sik nung ei, ton kik ding. Tua ciang a ciah lo ding hi tak ciang a hih tengah dipkua lau a, genthei taka na semsem a i om sanga gamdang a i om ve, a om veve pen i ngim i sawmna hong tungsak ding, hong puak ding pen mihing hi lo, Pasian nasemte zong hi lo, Pasian mizat zong hi lo, nang hong it vanglian Pasian. Halleluiah. Aman hong puak thei. Nang lam pan ngen taktak aw. Na hihna dan le na nget theih dan a ngen aw. Hong tel lua Pasian hi. Thunget siam man a hong pia hi lo. I deihna le hong huh ding utna tawh i ngetna tawh Pasian in hong pia. Bang tawh hong pia? Itna le hehpihna tawh hong pia. Mawhna hanga gentheihna hong pia ngei ve maw? Tua mawhna khempeuh beisak khin ta, hih tak genthei deih ding cih pen Topa in hong deih lo. Na sawmna mun na tun nop a leh Jesu na upna tawh ngen o Pasian kiangah. Mi na ngen lo, piahtana dong na ngen o. A kikhahkhak na nga ding a hong thei Pasian ahi maw? Ken ka nuntakna ka sin ngiat. Ka mel theihte khat in lettoi le taktak kibang lo ci. Ngaihsun le uh cin. Ngen taktak leng Pasian in sem ahi maw? Tua laitaka zukham kawm ka nget theih dandan a thu ngen. Khatvei thu ka ngetnget a leh ka lungsim vantungah tung tua thei ka hi ve. Tua zan tak ciang mang lamdang khat mang man a piangthak hi lo ka hi maw? Jesu thu zong za nai lo, Mali a ka om lai. Ka mangah kei pen singlamteh tawh hong kikhai in ah ka pangpi hong kidawt, si la si thei lo tua mang man. Ka ompihte kiang ka gen a leh amau hong khiatsak in ah si thei ni ci, ci mawk. Na kilau ei ve, hih gamdang a si ding cih pen a bai het lo hi na maw, sih zong honpi khat sum zia na kisam hi na. Lungna kham lua. Topa lahkhawh i ngah tak ciang ummawh khiatte khong gen se lo ding. Hong lak Pasian dong ding, tua mun pan tel ka hi ve Pasian hehpihna tawh. Pasian tawh hun a la, Pasian tawh kinai zaw deuh ci ni, tuate dong leng. Amau Pasian hopihna a ngah leh hong gen thei ding a khiatna. Daniel-te dan a, Joseph-te dan a hong gen thei ding Pasian a hopih leh maw? Tua hi kei leh nang kul-in Pasian dong lecin launa, dipkuatna, patauhna cih pen na nuntakna hong tung lo ding. Halleluiah. Tua ciangah leitung lam pan pilvang a, kha lamah i pilvang nak leh supna cih i nuntakna om ngiat lo. US tung in ah 2009, 2010 tak ciang kei pen zu kham ai ci piau in nasep kuan cia am pilpial hi lel. An zong ni khat a khatvei ne hi ziau, an nitak lam zu dawn hi ziau lel. Sehsate maw, a lang pen an, a lang pen zu. Tua dan nungta khat ka hi ve. Ni khat tak ciangah Kawlgam a ka sanggamnu in hong hopih. Nang Pasian in hong zang nuam ci hi, ka thungetpihte in gen hi ci mawk e. Ei pen RC pan a khangkhia i tak ciang i nuih peuh za e. Aw, a up a um ngiat lo. Hi thei ngiat lo ding. Ei ci ni et tak ciang piang thei ngiat lo ding. Computer mai khat a, kei bang tua lai-a ka zu duh pen Heineken bek ken duh ka hi ve. Lim ei ve, vot lai le nak lim, kei guakin pha khat huan mah uh ziau nai khat sungah. Nuam mahmah. La lamdang sa, la um zo lo. Lamdang ka kisakna pen kei dinmun ka ki-et tak ciangah hi thei ngiat lo ding. Tua in lamdang kisa. Ka up lohna pen ko tua dan hong kihilh ngiat lo ka biakna uh ah. Ka khankhiatna pawlpi ah. Tua ciang um thei ngiat lo, la lamdang sa. Tua zan tak ciang mang lamdang khat mang mat. Ka manga pen kei hih lai-a ding. Hih lamah a kang, a tang mahmah. Tua dan leitung a mu nai keng. Tang in ah kang mahmah, hih lamah om, kei hih lamah om. Tua a kang mahmah, a tang mahmah, a bem pen kei lam hong paipai, hong paipai in ah ka gei hong tun ciang ka gil sung hong lut. Tua lian le kei khang lo. Tua zawh kal khat tak cianga Sia Cin Khan Mung a cih Zampite hi in ah. Tun Yangon ah om maw, a pawlpi zong nei, Lai Siangtho sang zong nei, amah pen bishop ciang tung ta. Amah hong pai in ah lungdamna thu hong gen, Pasian hehna hai 7 Mangmuna sungah teng hong gen. Amah i genna bang gen hiam cih leh, Pasian hehna hai 7 leitung kibua ding. Tua hong kibuak tak ciangah Pasian ta ahi lo, Pasian a nei lo ten thuak ding, si le si thei lo ding hi ci hong gen. Tua hong gen lian pen lau cih taka lau. Nidang zong mi biakinn ka kikhop tak ciangah sumpi gun a kikhawm hi lel in kilau dek lo ahi ve, bang thu i za zong maw. A nung penpen a tu, bang hang hiam cih leh, sumpi pen a mai pan a kiban khakkhak, a nung penpen a ten a koih na koih ei tak ciang, ei a koih ei tak ciang ei thu thu hi ta ahi ve. Tua dan a nungta kalsuan khat ka hi ve. Zu bang dawn nading nak kisap luai ciangah sanggamten i khoih teng zu sai tu. A zu saiten a tenga le sanggam numeite tawh kivakna kimu lai. Hih ka nik hi ei ci, koi teng pan na ngai hiam ci a, kan kana le kei tung hong tu. Tua hi ciangah Jesu neih lohna pen i nuntakna vaisah mahmah hi ei guai. Lungkham huai lua. Siapa in ah Pasian hehna hai 7 hong gen in, tua khit tak ciangah a mai ki-ap dingah hong sam in ah, a mai ki-ap pen mi thum maw khat pai. Kei pen a nung penpen a ding hi in ah, jean bawmbi khat le sport shirt khat a kek khat silh, sam khawng pen hi tosak zihziah hi lo. A nung penpen a ka om pen, ka nung pan a khut khat in hih bang hong sawl. Ka nung ka et tak ciangah kuamah om lo. Vantung ah aw khat hong ging, tua aw pen maw, kek kia tawh kibang, tuipi kilok tawh kibang. A mai-ah pai in la ki-ap in hong ci. Kei zong hak in ah, hih a mai-ah pai a ki-ap ding cih pen zumhuai sa lua. Piang vet kei nak zumhuai lua. Hih ki-ap leng den ciangah, hih ka naseppihte kei koi dan gen ding, lut ziahziah hi ta. Tua pen Pasian kiang pan hopih nai lo, lungsim thuthuak. Lut ziahziah. Pai lo ding, pai lo hi leng. A nih veina hong sawt leuleu, a mai-ah pai in la ki-ap in hong ci leuleu. Kei zong hak leuleu in hamsa sa lua, ko tua dan zang ngiat lo ka hih ciang uh a. Thei ngei lo ken tua dan. A den tak ciang siapa in bang gen hiam ci, a ki-ap ding om lai uh teh ci. Tua lian tak ciang, oi, siapa pen Pasian zat dan ahi ve maw ci pen telna nei. Bang hang? Amah pen pulpit a om, kei a nung penpen a om. Hih kikal ah kei hong kisawlna thu a theih nang thu om lo ahi ve maw. Tung pan ka kizawh lohna 100 pan a 50 bei, 50 om lai. Mitsi leuleu. Ka nung pan a khut in hong sawl leuleu. Tua khut pen mei tawh kibang, ka telna maw. Nuam lua hong lawng le maw, ka ci ka sa hong zen in, ka tawldam, lamdang sa in. Tua khit tak ciang a mai-ah pai in ci-in ah hong sawl leuleu in ah, hong ging leuleu. A thum veina tak ciang ken zong khentat. Min dai a le dai, sih le sih, a piang bangbang phamawh lo, khentat ah ka pai. Ka pa pen RC sungah, kei ka pian ma pek ah RC sungah sia khat a sem hi in ah. Tua teng ko i ngaihsut tak ciang ei dok cih tawh kituak vet lo. Ahi hang a Pasian sawlna na kingah baih vet lo ahi ve ei a ding a. En la tua dan zang vet lo maw. Thei ngei lo hi lai. A thum veina tak ciang kei zong a piang bangbang phamawh lo ci khentat a pai. Kal khat ka suan thei, kal nih ka suan thei. Khua ka phawk tak ciang a mai tung. Hih kikal bang ci pai ci ken zong thei lo. Khua ka phawk tak ciang ka khut tegel vantung lamah kilam in ah ka khitui bua ziahziah. Tua lian le ka gil ka et a ka mawhna pen nailang sung bang lengkhia ziahziah. Tua khit takteh vantung pana a kang heuheu khat hong kum sung ka gil sung hong lut. Tua lian le ka lungsim kilaih lian. Lamdang ka sak tua hi. Ka lungsim kilaih, ka muhdan kilaih, ka ngaihsutna kilaih, ka ut kilaih, na khempeuh a hoih lamah kilaih. Tua khit tak ciangah dena a mai-ah ki-ap dingah hong sawl aw in hong hopih kik. Hih dana na mawhna bei in ah Pasian Kha Siangtho na ngahna a hang, Pasian ta na suahna a hang ci tua mun a hang hong gen. A nungta Pasian khat bek om pen vantung pana leitung pai hi ci. Aman na mawhna khempeuh pua in a singlamteh tung sihpih hi ci. Jesu ka muh cil ni hi pah tua ni. Ka veilam ka et a le Jesu singlamteh tung a sisa om. Tua le Jesu i pumpi sungah na mawhna om ci leng, Jesu si ci leng na mawhna om lai diang ci zia. Tua mun pana ka mawhna Jesu a beisak om ci pen tel lian ka hi ve. Halleluiah. Kha Siangtho tawh i kopna ka le maw. Tua Kha Siangtho pen Jesu Kha, Jesu tanga Pasian hong sawl ei tawh om khawm tawntung ding. Aman i up zawh loh, i san zawh loh, i tel zawh lohte hong phisin lel ahi ve. Halleluiah. Lungdamna thu i cih le Kha Siangtho i cih pen a kikhen thei lo pum khat hi. Ei mi tampi takin lungdamna thu ki-um in Kha Siangtho kideih lo. Tua pen i tel loh man ahi ve, i theih loh man ahi. I tel loh man, i theih loh man hi. A khatna ah Efesa a lian 1 a neu 13, 14 en leu cin. Lungdamna thu na up tak cianga Pasian in bang hong pia ding ci? Lai Siangtho sungah Kha Siangtho hong pia ding ci. Tua hong piak Kha Siangtho pen kua Kha Siangtho hiam cih leh Galati a lian 4 a neu 6na 7na in lecin Jesu i Kha Siangtho hi ci. Kuate in ah tua Kha Siangtho ngah ding? Jesu um a, a up Jesu a lungsim sungah mun a piate bekin ngah ding. A um khempeuh in a ngah hi lo. Mun a piate bekin a ngah. Bang hang hiam cih leh mi tampi tak ki-um in ah i nuntakna kikhel lo. Tua ciang i up Jesu mun i piak a le bek kingah hi cih pen hong kilang ahi ve maw? Topa Jesu in a sihna pan hong thawhkik khit tak ciang bang gen hiam cih leh a hu mut in ah Kha Siangtho na sang un ci. Tua vaikhak hi. Tua hi cianga lungdamna thu hanga Jesu na mawhna a beisakna hanga nang Kha Siangtho a ngah. Tua na ngah Kha Siangtho pen na up Jesu i Kha Siangtho hi. Jesu na neih tak cianga na neih Jesu pen vantung pan hong pai tak cianga na neih Jesu in ah vangam hong lutpih ding. Tua hanga ei pen vangam a tung thei. Ei hang a pana khat zong pa lo. Tua leh hih a hoih lo ei gamtattat pen i mawhna hang ahi ve maw? Tua leh i mawhna a beisak Jesu nei leng aman i mawhna a beisakna a gualzawhna tawh ei tungah na hong sem ding maw, hong sem lo ding ngaihsun leu ci. Hong sem leh ei kihel ding maw, kihel lo ding? Pasian nasep i cih pen tua hi. Halleluiah. Hong itna le hong hehpihna tawh i mawhna beisak a umte Kha Siangtho pia. Tua Kha Siangtho pen Jesu kha i tak ciang Jesu gualzawhnate a kiman ei. Tua Kha Siangtho nang sungah hong om ciang nang kikhel. Tua ciang Lai Siangtho mi khatpeuh Khrist tawh kipawl tak cianga mi thak suak hi ci maw? A kipawl tak ciang mi thak suak ci. Um ding ahi hanga i kipawl kei leh mi thak kisuak thei lo. Kipawl ci a khiatna pen nungak khat in ah tangval khat ngai, tangval khat in ah nungak khat ngai. Tuate gel a kingaihna hanga kitengin pum khat kipawl ci a khiatna tua. Tuate gel lungsim nih in ah hong kiteng tak ciang lungsim khat bek ahi ve maw? A kalsuan dan a neng a tawng kibang ding ahi ve. Halleluiah. Lungdamna thu na upna hanga Kha Siangtho na san ding pen thupi mahmah. Tua le tua Kha Siangtho hopihnate pen kua hopihna hi ding? Tua pen i tel ding kisam ei nuntakna sungah. Kha Siangtho hopihna pen kua hopihna hi ding? Na up Jesu hong hopihna maw? Kua i hong hopihna hi ding? Tua pen a theihuai mahmah khat hi i nuntakna sungah. Lai Siangtho pawten enkhawm ni la, Lungdamna Johan sungah maw? Hehpihna tawh na en un la. Hih lai munah bang gen hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 16 a neu 15na. Kha Siangtho hopih pen kua i hopih? Kha Siangtho hong gen khempeuh pen kua i hong gen? Lai Siangtho in kua i gen, kua i hopih a gen? Lungdamna Johan a lian 16 a neu 15na, ka Pa neihsa khempeuh keima suak khin ahih manin, keima gen ding thute le a gen dingin ka sawl teng Kha Siangtho in note kiangah hong gen ding hi, a ci hi. Ka sawl teng le ka gen ding teng Kha Siangtho in ah nang kiang hong gen ding. Tua le Jesu na upna tawh tua Kha Siangtho hopihnate pen ka up Jesu hong hopihna hi na cih theih nanga Lai Siangtho na et kul ahi ve maw? Tua le Kha Siangtho hopihna pen bang dan hong pai ding hiam cih leh a tung 13na. Tua ahih manin thuman hong lak ding Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi. Ama ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo a, ama tungah kigen thute le a hong tung ding thute hong gen ding ahi hi ci. Kha Siangtho in thuman hong gen ding ci. Jesu pen thuman, thutak, nuntakna. Sihna pana Jesu hong thawh tak cianga pen maw, Kha Siangtho pumpi tawh tho, mihing pumpi nei nawn lo, mihing pumpi tawh tho lo. Tua pen tel mahmah kul. Roma a lian 8 a neu 11na in leu cin, thawhkikna vangliatna i cih pen Kha Siangtho a Lai Siangtho in gen. Ei mi tampi takin thawhkik ni ci-in ah thawhkikna vangliatna thu gen in Kha Siangtho thu gen vet lo. Tua hi cianga Lai Siangtho limtaka Pasian tawh i kop kei leh a kitel zo ngiat lo. Halleluiah. Pasian bekin hong hilh leh kitel hi guai. Roma a lian 8, Rom a lian 8 a neu 11na, Jesu sihna pana thosak pen Pasian Kha Siangtho hi ci mawk ahi ve maw? Mihing pumpi nei nawn lo, Kha Siangtho pumpi tawh hong tho ta. Na up Jesu i pianzia pen bang hi a? Kha Siangtho pumpi. Tua hi cianga Jesu um a mun na piak a leh Pasian in ah tua Kha Siangtho hong pia ding. Efesa lian 1 a neu 13, 14na gen. Tua Kha Siangtho hong piak pen Jesu i kha, na up Jesu kha ahih lam pen Galati a lian 4 a neu 6na le 7na sungah gen. Tua Kha Siangtho nang nuntakna om tak cianga na nuntakna hong kikhel ding, Roma a lian 8 a neu 9na sungah gen. Halleluiah. Tua hi. Mawhna i sung om ahih tak ciang Pasian in a Kha Siangtho hong pia thei lo. I mawhna bei leh a Kha Siangtho hong pia thei. Vantung pana Lai Siangtho sungah Pasian pen banga gen hiam cih leh Pasian pen kha ahi hi ci. Lai Siangtho sungah Lungdamna Johan a lian 4 a neu 24na en leu cin, Pasian pianzia le Pasian pumpi pen kha ahi hi ci. Tua le Pasian in a tapa hong sawl ahi a le a tapa pen kha hi ding maw, mihing hi ding, vantung pan hong paisuk a ngaihsun leu cin. Mary tungah Jesu hong tunsuk a mihing pumpi tawh hong tungsuk maw, Kha Siangtho tawh hong tungsuk. Halleluiah. Lungdamna thu le Kha Siangtho pen nupa a bang hi a, a kikhen thei ngiat lo hi ei guai. Ei mi tampi takin lungdamna thu bek kigen, lungdamna thu um leng ken bang ngah ding cih kigen lo. Tua ngah leng kei koi dan a kikhel ding cih kigen lo. Tua ka ngah, Jesu ka upna hangah ka ngah Kha Siangtho cih bangbang hopihnate kua hopihna hiam cih ei kan lo. Tua hi ciang Kha Siangtho thu tel lo hi ciang a sang zo lo. Jesu pen sihna pan hong thawh tak ciang Kha Siangtho pumpi tawh tho ei ve maw? Nang i gualzawhna pen Jesu thawhkikna hi. Halleluiah. Kha Siangtho i san loh pen ei sup nading vive hi guai. Goliath pen David in suangtang khat tawh puksak ei ve. Tua a puksak theih nanga David pen koi dan hong kalsuan hi a, ngaihsun lecin, lungngai lecin. A khatna ah aman a nungta Pasian um in ah, a nasepna tucinna Pasian na phatphat le. A nihna Pasian in ah a lungsim takpi tawh ama kiang thungen, amah a zuan, a nuntakna mun a pia David pen kumpi ding a teel. Tua hun laitakah Pasian mizat mahmah Samuel, Pasian in David kiangah Jesse inn sungah hong sawl. A sanggam dangte a sathau a nilh sawm a le Pasian in ken mihingte muh banga mu lo, lungsim bek en ing ci-in ah kamsang Samuel zong khawl. Na tate om nawn lo hiam ci, a nautum pen tuucing hi ci. Amah hong tung kei le biakpiakna kipia thei lo ding ci. Tua naupang khat hanga kamsang Samuel zong tang thei lo, a dangte zong tang thei lo. Bang hang? A nasepna munah a hihna bangbang aman Pasian na zuan, Pasian na phatphat, a lungsim sungah Pasian mun na piapia ahih tak ciangah a gah pen a hun tun ciangah lakkhia Topan. Halleluiah. Na nasepna uh ah Pasian na phatphat lel ding, thu na ngen kawmkawm lel ding. Topan a hun tun tak ciangah na naseppihte it ding, na boss-te it ding, pammaihsak ding, manphasak ding hong bawl thei Pasian hi guai. Piang thei lo cih bang om lo. Tua hi cianga tua dana Pasian hong phat tak cianga David tungah Topa teelna hong tung ahi ve. Topa sawlna tawh kamsang Samuel in sathau hong nilh tak cianga tua ni a kipan Pasian Kha Siangtho in David khauh taka uk ci ahi maw? Tua a uk khit tak cianga Goliath do dinga mun a pia Kha Siangtho in ah paipih. Goliath omna mun a paipih. Tua khit tak ciang a letnet ding bang pia hiam cih leh suangtang pia. Tua suangtang tawh khatvei a kap lian pen si ahi maw? A hiang tua Kha Siangtho hong nei nai kei leh, Kha Siangtho in khauh tak hong uk kei leh a pai dia Goliath do dinga. Tua hi cianga Jesu hanga gualzawhna cih en awng ziahziah, upna tawh la ziahziah, hoih lo hi lo, nak hoih lua. Tua na lakte pen Jesu i pianzia ahi, sihna pan Jesu hong thawhkik tak ciang Kha Siangtho pumpi tawh hong tho. Tua Kha Siangtho Jesu na upna le na muanna tawh mun pia lecin Jesu i kha hong lut ding a, Jesu in singlamteh tungah nang a ding a gualzawhna hong pia ding ahih tak cianga na nuntakna na Goliath pen tichia pau puk ding bei ding. Halleluiah. Lai Siangtho in ah thagum hatna hang hi lo, galkap tam neihna hang hi lo, Pasian kha tha bang tawh ci pen tua hi ei guai. Jesu hanga Kha Siangtho kingah, tua Kha Siangtho hopihna khempeuh na up, Jesu hong hopih Lai Siangtho in gen, Jesu na upna tawh Lai Siangtho tawh en a na zuihna ka leh tua Kha Siangtho pen thuman hong gen ding, Jesu nung bek hong zuisak ding tak cianga nang pen tichia pau hampha ding, supna khat zong om lo. Kha Siangtho ka sang, Jesu ka upna hanga Kha Siangtho sanga ka neih pen tuni ciang ka kisik khat zong om lo. Hamphatna bekbek ngah ka hi ve. Malaysia Topan zum vai tawh ka sa thum vei hong sawl. Tua thum veina pen ka thadah. Vaisa i zin ding pen gamsia i cianga ka pai nop kei le Pasian bang hi liam cih leh Kha Siangtho na ngah nanga ken bang teng thuak ka hiam lungngai in hong ci zia. Nang vanleng tungah tuang hithiat ding bang ut lo na hiam ci. Singlamteh tungah na mawhna bei nang le Kha Siangtho na ngahna ken bang teng thuak hi kong sawl lel tak bang kizo lo na hiam ci mawk ahi ve. Aw Topa pai ning ei khentat. Aw le Topa, Lai Siangtho sungah Philip dana la hong lengsak nai lo na hih tak cianga ka tuan nading ka len nading vanleng kisam, visa kisam, a nengneng a tuamtuam kisam, sum hong pia in, nong piak a le pai ding hi ziau ding. Pasian in ah mi khat na lawm, inn ah hong pai. Malaysia na pai ciang na zat ding ci teng 200 hong pia. Tua tawh hong pai hi lel ka hi. Halleluiah. Hih Pasian pen hau mahmah hi ve. Mawhna Adam le Eva in mawhna hong bawl ma pen amau pen Pasian huanah om ahi ve. Eden huanah. Tua huanah om laitaka cimawh in a genthei kei ci om na lai zen lo su. Om ngiat lo. Mawhna hong neih tak ciang kihawlkhia in tua mawhna hanga Pasian in ah gentheihna, cihmawhna, giautauna samsia suk ahi ve. Tua mawhna hanga. Na mawhna a beisak Jesu nei lecin tua samsiatna nang tung om dia. Om nang thu om lo ahi ve. Na giautau den nang thu om lo. Jesu pen Adam nihna Eden huan hong lutpih kik ding. Halleluiah. Tua hi lel lo maw? Kei ka Pasian in ah sum le pai tawh patausak lo. Ka Pasian hau, tua hanga ken nei man hi zia. Ei piangthak, en Pasian na sem. Bang hanga cimawh den kei, bang hang giautau den kei. Limtaka ngaihsut kul hi. Na mawhna hanga giautauna, cihmawhna, gentheihna hong piang. Mawhna hanga Pasian hong samsiat. Na mawhna a bei le tua khempeuh zong a bei loh phamawh. Na mawhna a beisak Jesu um a, na up Jesu mun na piak tak cianga Jesu tanga Pasian in ah Huhpa Kha Siangtho hong pia ding. Tua hong piak Huhpa Kha Siangtho pen Jesu i Kha Siangtho. Tua Kha Siangtho in ah Eden sungah hong lutpih kik ding cianga na nuntakna pen hong nuam mahmah ding. Ahi hanga linglang na tot hun hong om ding. Eden huan na tot hun hong om ding. Linglang na tot hang pen leitunga zo Jesu nei na hih tak cianga nang nuamsa lel ding. Halleluiah. Tua hi lel ei guai. Jesu in ka mawhna a beisak, tua hanga Kha Siangtho mun pia Kha Siangtho ka neih, leitungah hih kanah a manpha om lo. Hih kanah a manpha om lo. Vantung pana Jesu hong kumsuk a, Kha Siangtho tawh hong kumsuk in ah Mary sungah hong lut ahi ve. Mary sungah a lut theih nanga thupha puak vantungmi Gabriel in ah Pasian sawlna dan a gen. A lian pen Pasian Tapa nangma tungah hong tung ding, nangma sung pan piangkhia ding. Na deih hiam, mun na pia ding hiam, a toma gen leng. A dot tak cianga Mary in a pu a pa Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, vanglian Pasian um ahih tak cianga aman mun pia. Bang hanga mun pia hiam cih leh a sawl pen Pasian hi mawk ahih cianga. Tua ciang a upna tawh mun a piak cianga Kha Siangtho Mary tungah hong tung, vangliatna in hong tuam. Tua Kha Siangtho pen mihing a hong piang Jesu hong piangkhia. Jesu in mihing pumpi hong neihna pen i mawhna a puak theih nanga hong neih. I mawhna a beisak nanga hong neih. Mihing mawhna pen mihing mah kisam. Tua mihing lam pana mawh nei lo hi ding, Satan a zo hi ding. Tua pen Jesu bek om. A dang om lo. Tua ciang amah ngiat leitung hong pai. Na mawhna khempeuh, Adam pana luahsuk mawhna khempeuh, Gethsemane huan sungah thu a ngetna pana Pasian hehna hai hong dawn. Aman hong puak, tua hong puak lian tak cianga Satan in amah tawh thu nei, bawlsia pah ciatciat ahi ve. Tua puak mah bawlsia thei na, bawlsia thei vet lo. I sungah mawhna mana Satan in ah hong bawlsia thei. Tua mawhna pen Satan kiang pan hong pai tak cianga Satan ei hong bawlsia. Tua mawhna pen Jesu sungah lut tak cianga Jesu bawlsia ta. Tua mawhna a bei nanga Jesu a sih kul. Tuuno sungah na natna khempeuh guang inla, tua tuuno that inla mei tawh hal lecin na mawhna, na lungno, na natna om nawn dia tua tuuno ah. A kimu nawn dia. Jesu pen Pasian tuuno, tua dana singlamteh tung i mawhna beisak. A sih ni liana i mawhna bei. Hong thawhkik ni liana Kha Siangtho pumpi tawh hong thokik. Vantung pana hong kumsuk a tua Kha Siangtho pumpi tawh hong thokik. Jesu a umten Kha Siangtho ngah ding Lai Siangtho in gen. Tua pen lungdamna thu kici. Na leiba khempeuh hong lohsak pen Jesu. Tua na theih tak ciang nang heh ding maw, lungdam ding? Ei mi tampi takin lungdamna thu kigen, bang hanga en Kha Siangtho thupi sa lo. I tel loh tam lua, i theih loh tam lua hi zen ei. A lungdamna thu gen sunsun ten lah, lungdamna thu ciang gen, up ding ciang gen, a ban gen nawn lo. Lai Siangtho sungah lungdamna thu a gen sawltakten a veka gen. Jesu in ah i mawhna beisakna gen. Tua a umten bang ngah ding gen. Tua ngah le a pianzia hong koici ding. Tua a ngah Kha Siangtho cih bangbang Jesu a upna tawh Lai Siangtho tawh zui ding ci limtaka sawltakten hilh. Lungdamna thu bukim i cih pen tua hi. Jesu i neih khit tak ciangah kituiphum leng man pen. Kituiphumna man i ut taktak leh. Kituiphumna khiatna pen Jesu sih banga ka si a, a thawhkik bang ka thokik hi cihna hi ve maw? Tua leh Jesu hong thawhkik tak ciang Kha Siangtho pumpi tawh hong tho hi ve. Na up Jesu mun na piak tak cianga nang Jesu kha nei ta na hi ve maw? Tua tak cianga Jesu na neih khit tak ciang, Kha Siangtho na neih khit cianga kituiphum lecin a man pen. Halleluiah. Jesu um a mun pia lopi, Jesu nei lopi a na kituiphum hang vantungah nuntakna laibu sungah na min kikhum vet lo. Nang zong kikhel vet kei ni ci. Kilamdang vet lo ni. Na bat mah bangbang lel ding. Pasian pen i mawhna pana hong hunkhia, hong itna tawh. Tua hangah hong itna mah tawh a deihte tungah a Kha Siangtho hong pia. Tua Kha Siangtho in ah ei pen i nuntakna hong khel ciatciat. Bang tawh hong khel hiam cih leh singlamteh tungah Jesu gualzawhna tawh hong khel ciatciat. Nang le nang zong lamdang kisa ni ci. Jesu na upna le na muanna tawh mun pia aw. Kha Siangtho lawn ding i ut a le maw, i khut tegel lamto ding ah, i thunget theih dandan a ngen ding. Tua lai munah i bulphuh ding pen bang hiam cih leh Jesu upna le muanna tawh Pasian kiangah zuan ding. Topa na kamciam, Jesu a um a muangte Kha Siangtho pia ding na ci hi. Ken Jesu um ing muang ing hong sepsaknate, Jesu ka lungsim sungah mun pia ing, nong kamciam Kha Siangtho hong pia in ci deihna tawh ngen vo. Tua Kha Siangtho hong lut ni pen na nuntak kilamdan ni hong piang in ci. Hong kikhel in ci. Tua pen ei thalawh hi lo, ei lei zaw hi lo, ei zon zaw hi lo. Pasian hong it mana a Tapa Jesu hong sawl. Hong it mana a Tapa Jesu Kha Siangtho hong pia. Jesu pen vantung pana Kha Siangtho tawh hong kumsuk in ah mihing ah hong piang leitungah. A thawhkik tak cianga Kha Siangtho pumpi tawh thokik in ah vantung pana amah hong pai tak cianga vantung pana hong pai Jesu nang nei lecin nang koi hong paipih ding? Vangam ah maw, hell gam ah? Ngaihsun vo. Vantung pana hong pai Jesu nang nei lecin vantung hong paipih ding maw, hell khuk hong paipih ding? Vantung paipih ding. Tua leh nang le nang a pai ding maw, na neih Jesu in hong paipih ding? Tua ciang Jesu in bang gen hiam cih leh, kei tawh loin kuamah Pa kiangah tung lo ding, kei hong suang loin a cih pen kei hong um a ka Kha Siangtho a sangte a genna ahi ve. Ka Kha Siangtho nei un a ci ahi ve. Halleluiah. Pasian pen Kha hi ven, ngaihsun leucin. A ta zong Kha pen ticia pau hi ding. Kha Siangtho i cih pen lungdamna thu Jesu hun tak ciang bek a om hi lo. Lai Siangtho sungah Pasian pumpi le Pasian pianzia pen Kha ci mawk ahih tak cianga Abraham Pasian in sam ahi ve maw? Kha Siangtho Pasian in Abraham sam ahi ve. Lai Siangtho i et tak ciang kitel mahmah ahi ve. Ahi hanga Kha Siangtho Pasian in Abraham a sap laitakah aana taka a samna, a khut pan aana tak kaina, kai lo. A sapna telsak, Pasian a upna tawh hong zuih tak cianga Pasian in a step by step khat khit khat kalsuanpih in gualzawhna pia. A tawpna a upna a muanna khang semsem, a ta nong om biakpiakna pia ngam. A sap cila Pasian in a mi thupi milian a kong bawl ding a cih pen a ta biakpiakna a piak tak cianga Pasian tua mun pana a taktaka pia pan kipsak pan. Halleluiah. Tua hi cianga Jesu na upna tawh Kha Siangtho sang lecin, Jesu na upna le na muanna tawh kilawngsak aw. Satan in a Jesu a launa mun penpen bang mun hiam cih leh a thawhkikna hi a lau penpen. Jesu hong thokik lo hi leh leitungah Khristian biakinn hong om ken ci, Khristian cih zong hong om lo ding. Lungdamna thu zong kigen a kigen lo ding. Jesu hong thokik lo hi leh. Jesu hong thawhkikna lian pana Satan guallel cih pen kitel lua. Jesu in a vantung leitung thuneihna khempeuh nei ta. Na mawhna a beisak, Satan tungah thunei, vantung leitungah thunei Jesu mun pia lecin, na piak ding Jesu pen Kha tawh tho mawk ahi ve, Pasian Kha tawh. Halleluiah. Lungdamna thu hanga Kha Siangtho sangin sum lo ding hi teh. David in Pasian Kha hong san tak ciang, mun hong piak tak cianga Pasian sawlna tawh kamsang Samuel in sathau a nilh pan ahi ve. Bang hang? A kilangte ken en lo, lungsim bek en ing ci mawk ahih cianga. Tua cianga David in a lungsim takpi tawh Pasian pen mun pia hi cih pen hong kilang ahi ve. Mun a piakna hanga Topa sathau nilhna hong tung. Tua sathau nilhna pen Kha Siangtho a lut nading lampi kici. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hong tun tak cianga tua Kha Siangtho a tung leh Pasian in a piak, David tungah a piak Kha Siangtho pen kumpi za a nei Kha Siangtho. Tua hanga tua Kha Siangtho in a kumpi tupha a tu dinga paipih pai tavuan la mawk ahi ve. Tua leh tua Kha Siangtho i cih pen David in Pasian a upna tawh zui ahi ve maw? Tua Kha Siangtho in huh toto, huh toto ahih ciang bang piang hiam, tawpna Goliath nangawn hong zo. Saul i tanu a zi dingah hong ngah. Kumpipa inn sungah nuamtak hong om thei hi mawk ahi ve. Tua leh vantung leitungah thuneihna khempeuh a nei Jesu Kha nei lecin nang Satan in hong lau ding maw, hong lau lo ding? Ei, mi khawng si leh misi khawm ta ciah i lau pen a lungkham huai lua. Leitungah sikha om lo. Om lo. A om a om ngiat lo. Mi khat a sih tak cianga vangam tung ding te le hell khuk tung ding le a paina mun ding te a pai hi ziau ding. Tua le bang hanga a mel tawh hong kilang hi ding? Siang gen mahmah hell khuk tung cihna hi zia. Mosi hong sih tak ciangah a luang pen Michael tawh Satan hong kitu ahi ve. Satan in a ngahna ngah lo, Pasian pia lo, bang hanga amah mi hi ve. Tua le Kha Siangtho pen ei hong laulausak ding maw le ngaihsun leu ci. Tua le tua sikha ci hong kilanglang ci hong khemkhem ci pen ei hong laulausak. Launa ci pen Satan kiang pan. Tua le a mel sel hong kilanglang ci pen amah pen teacher pau hell khuk tung. Satan in a lim le a mel zang to ang khem. I neu a kipat Satan i zakzak ci ei lau nawn lo. Tua hong zang le pen ei lau zaw deuh. Kitel ia. Ei mite hun bawl leng sihna om leh vangam tung hi peuh ci mawkmawk. Nang mu maw ci didek a om. Topan la hi cih ding hi ziau ei maw. Thu khen ding peuhmah lo. Hell khuk a tungsak ding pen Pasian, vangam a tungsak ding pen Pasian, tua pen nang khetdanna sungah mun dang om lo. Jesu leitung hong pai laitaka cina khempeuh damsakna ngaihsun leu cin. Miphak khempeuh damsakna, misi khempeuh thosakna. Gupna pia ding hong pai hi napi mi khempeuh gupna pia na. Pia dek lo. A deih taktakte bek pia hi ei guai. Jesu khua sungah hong pai, mi tampi takin en mu um. Ahi hanga Zekhe omna mun hong tun tak cianga Jesu khawl. Bang khawl hiam cileh Zekhe ina Jesu deih taktak ahih cianga tua deih taktakna hanga Jesu khawl a inn a tungin a gupna pia. Up bek hi lo, deih kul ahi ve. Halleluiah. Amah deih leng, ka up Jesu mun pia leng deih leng, kei hong it mahmah ka mawhna khempeuh beisak ahih tak cianga kei a ding a siang pia tam ci limta lungngai leu ci. Mun pia nu ci. Gentheihna tampi thuaka leitung pai ina en mun pia nuam lo i cih pen Jesu mun pia leng kei sum ding maw sum lo ding, hampha ding maw hampha lo ding, en tua limta ngaihsun lo. A nuntakna nong hong pia a hong pai ve. Ei, themkhat hong kigensiat pen heh pah. Themkhat hong kihawmthawh pian le heh pah. Nang zaw bang hi tuan. I pau lo bang lungsim sung kigual zia a tang vive a. Bang hun a thuat ding kithei lo. Jesu nei khat, Kha Siangtho nei khat, na nuntakna maw. Bang dan, bang dan kigen zong lau vet kei vaw. Lau nading om lo. Kei lau a lau, lau ngiat lo. Bang hang lau lo ka hiam cih leh Lai Siangtho sungah mualtung thuhilhna Mate lian 5na sungah Pasian deihna bang a gamtat manin ah a man lo a mawhsakna, bawlsiatna, kawhsiatna na thuak uh tak ciangah thupha ngah ci mawk ei ve maw. Hong kigen dana nang na gamtat kei nak leh lau ding hi mahmah lo, awlmawh ding zong hi lo. Tua ciang kei a lau a lau ngiat lo. Bang hang hong kigen dana kiom lo ei ciangah Jesu i upna tawh. Ahi a hong kigen dana i om a leh zetna hi lo, Pasian in thu hong hilh hi ta. A itte thu hilh hi ci-in ah Mangmuhna sungah na gen ahi ve. Pasian thuhilhna tua pen zetna lak ding hi lo. Topa, na tapa Jesu san tawh hih ka kicin loh nang kicingsak in ci, ki-ap ding, kilawngsak ding. Tua leh na nuntakna na nusiat zawh lote hong hepkhiatsak ding. Halleluiah. Pasian kha tha bek tawh Jesu zong na gualzo. Nang zong Jesu i kha na nei a leh tua kha pen Pasian sung pan hong pai ahih tak ciangah nang zong Pasian kha tha bek tawh gualzo ding. Halleluiah. Lungdamna thu, Jesu na up tak ciangah nang Kha Siangtho ngah ding. I ngah le i ngah loh i tel nop a leh i nuntakna kilamdang maw kilamdang lo, kikhel maw kikhel lo, tua en leng tel penpen. Ken Jesu ka upna tawh Kha Siangtho ka neih ni, ka ngah ni, ka nuntakna kikhel. Kei le kei zong lamdang kisa. Pasian i hong it dan maw nak khauh hi ve. Inn tung leng ka dawn ding Heineken zi khit tak ka koih vot le lim mahmah a mi ding bang ka bawlsa. Jesu neisa ciah kaih tak cianga tuate nin bung tung. Tua pen kei tha hi lo, ka neih Jesu in hong kihsak, hong deihsak nawn lo, nin bung hong puaksak zia. Na hihna bangbanga Pasian kiang zuan o, Jesu na upna tawh hong khel in cin nak a leh. Ei pen i ginat ciang, i dik zaw deuh cianga, zukhoi tan zawh cianga Topa zuan ni. Leitungah Pasian mai-ah midik, mi siangtho kuamah om lo. Jesu na upna tawh Pasian kiang na ki-ap a leh Jesu i siangthona, Jesu i thumanna, Jesu i cihtakna, Jesu i gualzawhna Pasian nang lungsim sung hong guang ding. Tua hanga nang pen siangtho ding, thuman ding, citak ding, kikhel ding. Halleluiah. Pasian in leitungah a tapa Jesu hong piak pen leitung bekah hong pia hi lo, nangma lungsim sungah zong hong pia hi ei guai. Na neih ni kikhel ding. Kikhel loh phamawh, kilamdang loh phamawh, vang na neih loh phamawh. Halleluiah. Mi mawkmawk pana mi mawkmawk lo suak ding. Ken Lai Siangtho sang tuni ciang kei kah nai lo. Sian thu ka sinna zong om nai lo. Ka neih Kha Siangtho hong hilh khempeuh Lai Siangtho tawh ki en. Jesu ka upna tawh zui ka hih ciang Pasian hong hilh toto hi lel lai ve. Bang hanga Lai Siangtho sang kah lo ka hiam cih leh Pasian hong kahsak lo. Ka kah sawm hi inah hong thauh pan ding om ahi ve innkuan nih. Na ut tan kah a bei khempeuh tavuan la ding ci. Lawmte nih a kai khawng, a khu khawng om ahi ci ahi zong kideih maw. A Pasian nasem veve cih khat. Topa Lai Siangtho sang kah ding nong phal hiam ka ci a leh, mipilte zang ding leng ken nang zang lo ding hong ci zia. Lai Siangtho sunga a kammal a tangtun a nang kong sap hi. Mipilte maizumsak dinga mihaite ka teel hi. Jesu sa danga. Tua dinga nang kong sap RC sung pana. Kah kei in. Kong sawl ciang kah in. Tu ciangciang kah kei in. Na khempeuh kei hong dong, kei hong dong in. Sawltakte nong kei hong dong a neng a tawng ka hilh hi hong ci ziau lel. Sawltakte lungsim Jesu in honsak Lai Siangtho thu a neng a tawng a thei. Tua Kha Siangtho in ah Jesu kammalte a hun hun tak ciang phawksak in ah, Kha Siangtho tawh Jesu omna tawh Jesu kammal tawh sawltakte in Pasian na hong sem lel in ah, sawltak Lai Siangtho pan a mangmuhna tawh hong tung hi ziau lel lai ve maw. Ahi amah koi a kah, Jesu tungah kah, bang tawh kah, bang bulphuh, upna le Jesu muanna, Jesu mun piakna, Jesu neihna tawh kah hi. Ei mite kei bang ka deihsak, Jesu i neihna hi kei le Lai Siangtho sang kah lo ding. Buaih khawng la se lo ding. Leihla pen leihla ding, sin ding tua cia. Na kah uh a le piangthak thei lo ding, tua hi ziau le. Piangthak thei lo ding. Na um uh diam bel thei lo, na sin leu cin. Ka muh tam mahmah ta. Jesu i neih khit tak ciang bek a Lai Siangtho limtak kah ding. Pasian hong sawl leh tua khat. Jesu i neih kei le Jesu neih nading tua buai photphot ding, kah nai lo ding. Halleluiah. Bang hanga Jesu in sawltakte tuhun pau leng Peter bang pen ngabeng dinmun ahi ve. A sen, a dinmun a ngiam mahmah ahi ve maw. Peter pen ngaihsun leu cin. Tuni ngabeng tua tawh kivak dinmun. Bang hanga lei kong lok nanga bang hang tuate telin sam hi a. A khuak uh awng hi ven a bang mahmah kithun ngiat lo. Siang sitset. Tua cianga Jesu neih nai lopi a Jesu thu tampi tak sin dingin ah, tua i theihna, i sinna, i zakna tengin ah Jesu i up tak ciang Kha Siangtho mun hong piasak lo hileh, tua pilna pen haina hi ei guai. Jesu mah Kha Siangtho a sangte pen mipil kici. Jesu mah Kha Siangtho a nialte pen mihai kici. Bang hang hiam cih leh Jesu na up tak ciang nang Kha Siangtho ngah ding. Tua Kha Siangtho pen vantung pan hong pai cianga tua Kha Siangtho in na paina mun ding hong hilh ding. Na paina mun ding nang thei ding, khamuanna nei. Tua na neih Kha Siangtho in vangam hong lutpih ding. Mipil khat hell khuk a pai dia. Jesu mah Kha Siangtho a sangte mipil kici. Jesu mah Kha Siangtho a deih lo a nialte a pil hang leitung lam pana mihai a Pasian in mu. I mawhna pen a beisak nang Pasian hong kuppih lo, hong itna le hong hehpihna tawh beisak. Tua a umte in ah i mawhna a beisak Jesu i Kha Siangtho ngah ding. Bang hanga Jesu Kha Siangtho hong pia sese? Pasian in a Tapa Jesu bek tawh amah tawh kipawl theih nang lampi hong pia ahih cianga, a Tapa Jesu tungtawn bek pana ei hong huh in hong panpih hi mawk ahih cianga, tua lo i ngah nang lampi om ngiat lo. Tua hanga Jesu min paulap a thu ngen un ci Pasian in. Pasian na zuat tak cianga hih lai munah Pasian om. Nang zuan. Jesu upna le muanna mun piakna pa vet lo va zuan o. Pasian in hong lawng vet lo ding. Bang hang hiam cih leh i mawhna a beisak le Pasian tawh hong kipawlsak pen Jesu bek hi mawk ahih cianga. Tua ciang Pasian kiang i zuat tak ciang Pasian in ah hih in ah bang lungsim le bang upna bang muanna tawh kei hong zuan hiam cih hong en ahi ve. Tua ciangah Jesu na upna le na muanna tawh Pasian kiang zuan lecin, nang na lungsim sungah Jesu upna le muanna le mun piakna tawh zuan ta na hih tak cianga, Pasian in Jesu um a muanga a lungsim sungah mun a piate ka piak ding ka kamciam Kha Siangtho hi ci hong guang ding. Tua Kha Siangtho na neih cianga na muh khempeuh a hoih a mun hi. Lamdangpi hi. Ka pianthak cila ka innkuanpihte heh lua. Kei la nuam mahmah. Kibang lo. Zetna pen nak tam lua hi pianthak cil pen. Innkuan sung pan hong pai, khua sung pan hong pai, pawlpi sung pan hong pai, u le nau sanggam kiang pan hong pai. Omna a mipihte kiang pan hong pai hi lian. Zetna pen nak tam lua hi lian. Ahi hanga ka neih Jesu, ka neih Kha Siangtho in ah thungen dinga hong sawl le neih cianga thungen zo. Lai Siangtho sim dinga hong sawl le cianga Lai Siangtho sim zo. Ei tha khat zong ba lo. Pasian nasemte, Pasian mizaten hong gengente khempeuh Jesu na neih ni tak cianga a taktak ngah pan ni ci. Ngah kingah pan. Jesu neih kei kingah vet lo. Bang hang hiam cih leh tua khempeuh a sem zo le a zo pen Jesu bek ahih ciang en zo ngiat lo, sem zo ngiat lo. Pasian in a Tapa Jesu tungah thuneihna khempeuh pia hi ve. Tua le Jesu i Kha Siangtho nang nei lecin nang mimal pen Satan in bel hong lau sam ding ahi ve maw? Ngaihsun leu cin. En i lau ding hi lo, mun pia lo ding, koih peuh ding. Mi khat zan khat a inn sungte hong gingging, a belte hong gingging. Tho in a et tak ciangah Satan na buai. Nang ding sa leng tho vet kei ning a ci lupsan hi zia. Mawhna i neih mana Satan in hong su thei. Tua hong suk theihna mawhna om lai maw, om nawn lo? Ngaihsun leu cin. Om nawn lo hi ve, i mawhna beisak. Satan a zo Jesu nei leng bang hang ei hong su thei ding? Halleluiah. Lau ding om det lo. Mangpau Manglai kisiam veva hi lo. Ka neih Jesu in tavuan hong lai ciang kitungtung hi zia hong sawlsawlna. Zu a zam khempeuh a pil ding na sakua le leitung lam pan a kipil khin hi lo. Mangpau zong kisiam khin hi lo. Kei bang Kawlgam a tang giat tawh koih la. Tua zong sum thu tawh hi la. A kah kah nuam ngiat lo. Tua hi cianga Topa pilna hong pia in ci ding, leitung pilna. Sang kah vet lo ding, lai sim vet kei lecin hong pia dia. Pia lo ding. Tan lang pana tan 10 ciang pen Pasian in mihing khat pen pilna zong khuan zong hun hong piak. Tua hun sunga Pasian tawh i kopna kah le aman leitung pilna hong pia. Pasian tawh kopten tua leitung pilna pen Pasian deihdana zang, kiphatsakna a zatna hong om. Mi hamphat nading vive hong hi ding. Halleluiah. Pil mahmah dinginah mi tawh i kilem mel kei leh, mi deidana leh mipil hong kici dia guai. Tua hi. Pilna inah mi hong itsak. Pilna inah ei tungah hong kibawl ding i deihdana mi tungah hong bawlsak. Pasian kiang pan hong pai pilna le leitung lam pan i ngah pilna nam nih aw. Tua hi. Jesu neite leitung pilna tawh kithuah lai leh na sia ahi ve. A kuang ahi ve. Ahi hanga Kha Siangtho hilh dana a zat kei leh ama ding lauhuai ding tua pilna. Mosi pil mahmah, Pasian tawh kimuh tak ciang a pilna, a theihna, a toihcong, a cimnate a zatna omna Lai Siangtho sung khat zong om lo, kizang thei ngiat lo. Ai a mina pen pilna a nei mahmah khat ahi ve. Egypt gam a pilna khempeuh a sin Mosi mawk ahih ciang a zang theina. Tua tawh hileh Egypt gam pana Israel mite paikhiatpih zo ngiat lo dih ve, Egypt pilna tawh kipan leh. Ahi hanga Pasian cihcih bang a zuih pen tua pen Pasian pilna tawh a kipan ahih cianga Pasian tavuan la. Pasian cihcih a gen tak cianga Pasian in Faro kumpipa pen nam tuamtuam a khoih kawikawi, khoih kawikawi, a tawpna ciang a ta nangawn laina paisak loh theih loh hi ziau lo lai maw. Tua pen Pasian pilna kici. Mosi in Pasian pilna tawh Israel mite hong hunkhia. Nang bang pilna tawh Pasian nasema Jesu nungzui? Halleluiah. Jesu nei leng maw, senpi hi a i nuntakna. I neih kei le vaisah tua hi ziau. Ei leitak kingaihsun le kitel. Tua cianga Jesu neite en leucin a hamphat dan maw. Kei bang 2010 a kipan tuni ciang Jesu ka upna tawh Kha Siangtho sanga ka neih pen sum vet lo. 2011 November kha Pasian sapna thum vei ngah, tua tawh Pasian nasem a kipan. US gam sung Pasian hanga tuancil. Tua khit ciang Kawlgamah 19 kuma Pasian sawlna tawh a kipan. Kei zong ut masa lo Kawlgamah Pasian nasep ding. Topa in kei nasep cih pen nang utna munah hong kisawl ding hi lo, kei kisapna munah ken hong sawl ding. Tua pen kei nasem hi hong ci zia. Kong gupkhiatna sanga US gam thupi zaw hiam hong ci zia. US gam le vangam lungngai in, kei deihna na upna tawh tela hong zui ni teh hong ci zia. Ka lawmte pawlkhat hong ciah kik lo ding maw ci. Kei pen Jesu ka neih tak ciang ka pumpi kei a hi nawn lo. Pasian neihsa ka neih Jesu hanga. Kei ut dana kei lei tawh nungta thei lo. Pasian i hong uk, ama cihcih dan kei pai. Pasian Kawlgam hong omsak. Kawlgam ah ka om pen Jesu ka upna tawh. US ah sum thalawh leng zong tua zah Pasian hong pia khol kei inteh. Tua hi ziau lo. David pen Pasian in ah kumpi dinga teel, Kha Siangtho guan deih ahih cianga, tua Kha Siangtho makaihna a zuih tak cianga amah a tutna mun dingah hong tu thei pan. Nang zong Jesu na upna tawh Kha Siangtho mun pia, na neih Kha Siangtho cihcih, Lai Siangtho tenna Jesu na upna, Pasian na upna tawh zui aw. Tua Kha Siangtho in nang a dingah a munah hong omsak in ci. Tua hi guai. Pasian in Mosi pen Egypt gamah zat dinga sathau nilhin sam. Joshua pen Kanaan gamah Israel mite a lutpih dinga sathau nilhin sam. David pen kumpi dinga sathau nilhin sam. Jesu tungtawn panin Pasian i mawhna beisak a Kha Siangtho hong pia. Vantung leitung Pasian in Jesu tungah ukna pia. Nang Jesu nei lecin nang bang thuneihna nei? Jesu pen Pasian in uk a ta ahih cianga Jesu Kha nei lecin tua hanga Pasian nang hong uk. Na neih Kha Siangtho i hong gen khempeuh pen Lai Siangtho in a Jesu hong gen cih cianga Jesu nopna tawh zui lecin nang a dinga a sia hong gen ding maw, a sia hong sawl ding maw? Ngaihsun leu cin. Tua hi ei hamphat nading vive hi. Kha Siangtho sanna, Jesu i upna tawh Kha Siangtho cih bangbang Lai Siangtho tawh ina zuihna pen ei hamphat nading vive. Tua hamphatna pen Jesu hanga Pasian hong piak, ei hang khat zong kihel lo. Nak kihamphat mahmah. Lungdamna thu uma Kha Siangtho a sang lote, a nialte hehpihhuai mahmah. Tua hi. Tua hi cianga thu na nget uh tak cianga Topa, hih Kha Siangtho pen bang hanga kei nong piak hiam, ken bang hanga ngah thei ka hiam ci dong leu cin. Pasian om takpi in a nungta hi cih i upa le ama hopihna kiza ding hi ve maw? Hopih le. Pasian in hong it mahmah hi ve. Hong it mahmah Pasian hopih le. Bang hang ei hong hopih lo ding? Ngaihsun leu cin. Na hong it Pasian pen Kha, hong hopih kik ding Pasian pen Kha hi mawk ahi ve. Bang hanga ama hopihna nang za lo ding? Ama hopihna sungah ei a ding pen gualzawhna vive kihel, gualzawhna vive. I kalsuan dan ding lampi thak vive. Lamet beina pana lametna thak a piang thei lo ding hi mawk, pian theihna vive a piang hi. Topa, hih Malaysia thum vei nong sawlna zumvai tawh kisai bang hiam ka sep ding ka cih tak cianga Paunak a lian 21 a neu 1na, Pasian khut sungah kumpite om hi ci. Lo lai-ah tui hei bangin a Pasian tua kumpite hei kawikawi hi a deihna in a ci zia. Tua hi cianga na utna gamte in a hong lak theihna nga deihtaka nang Pasian kiang thu ngen lecin Pasian khut sungah kumpite om hi ve. Nang a ding bang hang sem thei lo ding? Piang thei lo cih bang om lo. Jesu hanga a ngente tungah na khempeuh hong piak hi. Tua ciang a piang thei lo cih bang om lo. Pasian in a masa hong paisak lai-a Pasian hon khat zum pana sam, hon khat gamdang puak. A nih veina tua dan, tua thum veina. Mailamah zumvai seng sawl nawn kenteh. Tuni Topa kiang ngen in. Bang hang ngen ding? Nang hih lai munah dipkua lau a om om nuam maw? Nasem veve, gamdang a om veve, genthei a nasem a om om nuam maw? Na sawmna mun tung mengmeng leng, mai kum sanga tu kum a tung mengmeng lecin nang a ding tampi tak tawldamna om ahi ve. Pasian in Solomon kiang bang gen hiam cih leh hong ngen in a cih laitaka ngen ahih tak ciang Pasian in pia ahi ve maw? Lungsim takpi tawh ngen ahih cianga Pasian in pia. Pasian in a hong ngen in ci napi in a piak hun hong nei. Hong ngen in cih kammal zong gen hun hong nei. Tua tak cianga ngen taktak leu cin Topa in hong pia in ci. Kei bang piangthak lopi ampilpial, US ka tunga zukhamsa Chicago ah a lut kai ve, ampilpi. Vanleng tunga bia ngai cianga dawndawn lele, a tawpna vanleng tunga nasemte ko lam pai nuam nawn lo. Ahi hanga Pasian in bang ci? A gupkhiatna en tel nai lo ahih tak ciang hong hehpih hong it. A buk a bak ang puak photphot, hua lam pana chawkai ding ci ziau. Topa hanga gamdang i tun tak ciang zong hih lai munah i om lai-a Pasian i masak dan mah masak ve. Gamdang tung leu cin lei mah kisik, na kisem, an kine. Vangam hi lo. Vangam hi lo ai maw? Pasian hehpihna le Jesu sisan hanga US gama zin kawikawi kai ve. A tamzaw pai kai ve. Tua laitaka gospel pai khangno ei mi sungah kei bek 2011 a ka pai cil bang, nang bang vai ci gospel ka ci le lamdang kisa. Bang pawl pan hong ci, RC pan ka ci a le ka lu pana ka khe dong lih vei hong zal. RC ten Pasian thu gen cih pen a lamdang hi ci. Jesu nai ta cih nai lele ve lamdang lopi ka ci. RC ta ding zong Jesu sisan kibua, Kha Siangtho kingah thei a deihte. Tua pawl a ding bek, tuate a ding bek, Israel mite a ding bek, Jesu sisan kibua in a Kha Siangtho ngah ding hi ci Lai Siangtho om lo. Bang pawl, bang pawl, bang doctrine, bang bylaw a na om zonga Jesu na upna hanga Kha Siangtho mun pia uh. Kilamdang ni ci. Tua Kha Siangtho in a David dana gualzawhna hong pia ding. Samson dana thahatna hong guan in ci. Samson in a la kha guh a thak khat tawh mihing 1000 a thahzawhna Pasian kha khauh taka tung ci. Tua khit ciang a that zo kai maw? Tua le i zumvaite, ei sum, ei pilna, ei theihna, ei idea, ei tua ei zong tawh i phuzona hong kisam na? Kisam lo. Pasian kha tha tawh, Pasian pen kha, Kha Siangtho Pasian kiang Jesu nopna tawh ngen lecin bang hanga man hong sepsak lo ding, hong it hi ven. It cihta hong it tak ciang a tapa khat bek neihsun nangawn hong pia ngam hi ven. Tua hong pia ngam ei le hih i zumvai ngen taktak leng bang hanga man hong sepsak lo ding. Tua hi. Jesu in na mawhna beisak hi ci. Tua upna tawh kisuang het lo a Pasian kiang pai phiauphiau le lo, lutsuk le lo. Hehpihna tokhom panin hong ngak in ci ei Pasian in. Na kisap bang hiam hong ci ding hi le lai, hong sepsak ding hi le lai ve. Upna tawh ngetna thaman pen piang hamtang ahi ve. Kei bang nidanga ka ngette, ka pianthak cila ka ngette, tuna damdam damdam a ngah mawk ka hi ve. Ka mangngilh kuan tak ciang ngah ngah mawk ka hi ve. Lamdang mahmah. Tu ciang Pasian in hong thukimpih leh Kawlgam ka tun uh ciang Pasian in hong makaihna tawh aksa tawizan lei ding, KFC a bawl ding, i mipih teng a cimawh a zaw deuh hawm ding, tua gelna nei ka hi ve vua. Topa in ah kong piak sum pen kong sawlna zangin ci mawk ka hi ve. Ei Pasian nasemte pen hong kipia i a ip sungah thuat nawn lo. A lut bel lut ip sungah a thuat lam pai nawn lo. Nang Pasian in ah hong pibawl mahmah hi ven. Nang tungtawn pan a mi tampi tak pibawl nuam hi mawk ka hi ve. Pasian sawl bangbang ka sep uh pen lamdang ka sak mahmah. A sum zong koi teng pan hong pai hiam, lamdang sa hi. Kawlgam sum teng 7000 bang bei ta in ci huhna ka piakna uh tu ciang. Ne ka lawmpa uh a tetti dih. Amah bang hong pai tak ciang lamdang a sa hi ve. I Pasian pen a hau mahmah Pasian hihna tua teng kong gen tham nai kei ka ci. Nunga zong kum 75 panin ah sum huhna kum tamte pia maw. Mi khat 50,000 ta pia ding ka ngaihsut. Mi hong tam luai tak ciangah 30,000 ta pia. Mi 200 ciang hi le bel 50,000 ta pia ding ka ngaihsut hi na. Honpi khat hong pha mawk ahih cianga 30,000 ta hawmsak. Topa in ah tuate bang hanga huh ding hong sawl hiam cih leh amau a kum uh tam sun tak ciang a gil uh kial hi ci. Tua ciang a innkuanpihte kiang zongah gengen nuam lo hi ci. Tua ciang a zat tawm ding uh a khut sungah pia in ci mawk ahi ve. Pasian pen hong don Pasian, tavuan hong la Pasian, hong kem Pasian hi guai. Topa na sep ciang lamdangpi hi. Tua ciangah hih lai mun pana i vaite, i zum vaite Pasian tawh i kop kei le bel kum bangzah kiom ding kician lo ahi ve. A kopte hong lengleng lel ding na, nang kop loh na ciang om om lel ding hi zia. Om nuam maw leng nuam? Tua hi lel lo maw, hamsa lopi. Mi gensiat ding meeting i thai zenzen lo maw? Gensuk hi ziau maw? Tua sanga thupi zaw hih lai mun pana Pasian hong lengsak thei ven. Deihtaka thu ngen leng bang hang puak lo ding. Utna tawh, tunnopna tawh, Pasian i hong sepsak ding lungsim tawh ngen vo, hong puak in ci. Kei bang kei hun lai-a ka lawmte kuamah kisam vet lo, kei a step by step a hong kisam ziahziah, ka lawmte lamdang sa lua. Jesu a nei hi lo, tung nuam lua ka ciang nget cihtak ka nget. Khatvei ciangah zu kham a ngen, khatvei ciang kham lo a ngen. Tunnopna in a deihta thu ngensa. Bang hanga tung nuam mengmeng ka hiam cih leh hih tengah kei giau tautau nuam lo. Palik i launa lai tuam, operasi i launa lai tuam. I nasepna vaisah a tuamtuam maw, no zong za zel ding. Saw hai lan ciau mai zel in a vaisahpi. Tua ciangah tua khempeuh pan a kisuakta nuam ta. Tua ciang Pasian kiang kingen hi maw ka hi ve. A Kawlgam ciah kik ding khawng bel phamawh lo e, semsem ding, sum i neih ciang ciah ding hi ciang. La ciah sawm mahmah lo. La hua teng la un na uh ciang no thu a la tung zo lo ding. Pasian bekin hong puak la tung ding. Thu ngen vo. Hehpihna tawh i vekpi a ding ni la. I zum vai dingte deihta thu ngen ni, kong zong ngetpih nung maw. Na zum vai dingte thu na ngen un. Na suahtak dan in ah, nop na sak dan in ah thu na ngen in.